Йӗплӗ карта хыҫӗнче пурӑнакансем медицина маскисем ҫӗлеме пуҫланӑ та. Ҫакӑн пирки айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Александр Работа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Паян айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленине 11 учреждени кӗрет. Вӗсен шутӗнче ҫирӗп е пӗтӗмӗшле режимлӑ юсав колонийӗсем, сыватупа юсав ҫурчӗ тата ытти те. Чылайӑшӗнче тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Иккӗмӗш, пиллӗкмӗш тата ҫиччӗмӗш колонисенче ҫӗвӗ фабрикисем пур. Ыттисенче те кӗпе-йӗм хатӗрлемелли вырӑнсем хӑтланӑ. Ҫавӑнпа та медицина маски ҫӗлессипе нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Тӗл пулура айӑплава пурнӑҫа кӗртекен ҫуртсенче тӗрлӗ тавар туса илессипе мӗнле ӗҫленине те пӑхса тухрӗҫ. Саккуна пӑснисем калӑплакан япаласем сутлӑха та тухаҫҫӗ. Акӑ, малтанхи ҫулпа танлаштарсан, пӗлтӗр тупӑш та самай пысӑкланнӑ. Айӑпланнисен таварне сутса 900 миллион тенке яхӑн укҫа ӗҫлесе илнӗ. Вӗсем 2500 гектар ытла ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫ, тӗш тырӑ туса илеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫпе хӑйсене хӑйсемех тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата 350 тонна ҫӗрулми, ҫавӑн пекех ытти пахча ҫимӗҫе кӳршӗ региона та сутнӑ. Тӗл пулура саккун хуралҫисемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пӗрле тумалли ытти ӗҫсене те тишкерчӗҫ.